Ampeu ye pa chini kikimthe lo ani. Ayeghi lo timi kümtsü no pa zülo iqinhei shilo. Hipa a ye kiu toi kümsapu kea. Hiye kütau ke kümopüzü Alhou ki eno kungugha khaghoqe. Achini ki khagholo shikimthi keu pesü ilolo. Tipau bokutha bolo shekhe keu pesü ulo. Shikimthi keu patsülo eno pa shekhelo, Ampeu ye aloke, pa kikimiye ye lokta kutolo ke, eno pa pükhükulu ye Alhou küpüzü lo achenani. Alhou she! Alhou shikimthi, Alhou no ni küxü hipau, pighi pighi pa tsa no isina atsala atughudo hipau niu shilupe ke. Ningu kümtsü kükha no itaghi Alhou tsa phini shiani. Khokichile kiphi 25. Khokichile kiphi 25, Khristomi kibo, the Christian family. Ina atughu phisini eno shikimthi ghi, papesü taghi phitsüpeni ke nongu khunjani. Alhou no pa julo lono timi pulosei. Alhou julo shighi pano kiptimi totimi pulosei. Omlo kuchophu, onglho kuchophu, eno okumto kümtsü pesü Ampeu nongu lhou khüvilo. Khristo sümsa keu ghenguno nongu lakhi no lakhi khokhü kilelo. Anipu noqo Ampeu lau toi nongu kimiqo khokhülo. Khristo no akukhou shou atou shiake toi akimi lakhi ye panipu shou atou ke. Ati anliqo, nongu pa zagholo, oghenguno hino Ampeu timiqo kümla pu saje ke, kughengu tishikeu no achipi ke. Apu aza noqo, nongu ti anli mlo shikighide tsükevilo, ikemu Khristomi no qophe chekeu eno kütsü chekeu ghola lono panongu sapthulo. Aqono, athiküzümiqo, ni Ampeu Jisü Khristo küka akheu vecheo, ino nongu khunju anike, nongu kümtsü no kütsa kükha lo, eno nongu gholo kijetha kilekeu apekevilo, ikemu akükümsü lo, eno kügha thalukeu lo, aphipi shi kükha kulu shilo. Alhou she, philve kemi kümtsü mghalpeni, ningu kükha no Alhou shikimthi keu tsüni. Alhou kimiye kini küpü kini ningu kümtsü küxü lo atsükeu ghenguno shikimthi keu Alhou tsüni. Isina Christian Home Week kuha keu lo. Oküxü, okibo, oti anli, onipu anli, okimi anli kümtsü kümgha keu shilpeni ke. Cheghilve keu lo, Alhou pulo lono, Alhou mla lono kümgha keu shilpe. Aküpüghü hipau, Alhou pulo lono, kuho lono mgha keu shilpeni ke. Ningu aqo shi akighini shilveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Ampeu oshikimthi ani. Aküxü atutu hi kümtsü nono kümgha tsüke. Ni pulano ghi isina ikheto hipau lo, züidai ithughi lono. Viaghi no ochini kimthe kilo. Ohu tümlani kighenguno chesü ighilpeke, Ampeu oshikimthi ani. Ampeu Alhou. No ye akimthe ke. Ikemu ningu ayeghi lo mino gizla akimthe shimna vecheni, Ampeu Alhou. Nono ni küxü lo akivi mla tsükeu. Nono ni küxü hipau tucho ijo sasü ighi tsakeu. Nono ni khal tsükeu. Nono ni khaphe tsükeu. Nono ni shipivi tsükeu. Nono ni küxü lo mla tsükeu tipaqo ningu ye ado kutomo lono kümsü nave no. Nino xünshikeu gholo nono khaghi vecheni ye Ampeu. Isü no ghi Ampeu Alhou, nino oni kethelo ighi ani ye Ampeu. Ni kimqhe, ni utomo keu, chimo keu kümtsü oni kithelo likhi ani Ampeu. Nono ni khokimthe vetsülo, nono ni shikimthe vetsülo. Ni balono ghi Ampeu Alhou, küthatha ishi ghi omla vepekeu lo, ikemu Ampeu. Ni mlo kuchou pesü, ni nglo kuchou pesü no Ampeu. Kuchou lono omla lupeni ke Ampeu oshikimthe ani. Isü no aküpüghü jeli keu pekthi pekhiva keno kümtsü kukucho pe olo khivetsü ani. Nono ningu kuphu tsüpeni aküpüghü lo akemqo ongogha ko kümtono shepchitsü no Ampeu. Angogha lono aküpüghü pe ithalupeni. Kuhe ghi kempe lono ghi azütü ipomo ishi ochinekile ngo pemoni kemu. Amlo kuchou lono Alhou pütsa lu ghi ado hipau polu keu lo kümgha keu shilupeni ke. Oghungu kimthe ighi ningu gholo ngo tsü. Hukuthu no kishakhau shitsüpeni ke, shikimthi keu tsüghi Jisü jelo no apolo la jinkhu ani. Amen. Alhou she, Alhou she. Ale akikihi lo 65 lo pheni. Khristo mi kibo. Ale akikihi lo 65. Laphalai kümtsü puthugho no lupeni. Shina ina qhe tsato, kükha no Alhou juküvü shini akibo. Atsapiu, nigholo Alhou tsa süghütsüni shiakeu, niu Reverend Dohovi Sema, akheu. Alakhu kipeu Inoli Ilikabi kini, yakikithiu Ili Kümghali Sema. Kuksü kümla eno hukthule, Inoli Nilotoli akheu lothemi no peithaluva li shikimthi ani. Itehi ye akümlagho pektsülve peni keghenguno agheni koksü lo ani, eno küpasüghi, niu akheu Ino Nivükhu pelo ighena, akighini shitsü peni ke qhini jani. Akhakina lhotsütache. Shikimthi keu kümlagho, Miss Vinovi Simi eno Kheshi pamano yekala 10, 12 lo tokulu shilukeu ghenguno Middle Colony akümlagho Alhou pesü tsüani. Apunumpe 50 tolukeu ghenguno shikimthi keu kümlagho. Gari akithe xülukeu shikimthi kümlagho. Xülu shimapu QHULU shinangeu, XUL te xülu epini ageti. Gari akithe xülukeu, gari akithe xülukeu bani pana ishi esi bani. Simtsa class kavetsini. Anga class 10 lo tolukeu ghenguno shikimthi keu kighini lajuani. Alhou shikimthi Model Colony. Ighi kulu kithe, yeheni kukuhemqo ye xülukeu yakuchupu xülukeu le süveni nuko he. Ighi kulu kithe xülukeu bani heghiwe. Sükusho kükümgha kighini NL07 CC 8220 xülukeu. Mission partner, eno Kawoka V Aomi, Model Colony. Yekala 12 lo tolukeu ghenguno shikimthi keu kümlagho Alhou mlani, Hukivi Yeptho New Colony. Yekala 10 lo tolukeu shikimthi kümlagho Alhou tsüani, Miss Holly Chopi, Punabazar Middle Colony. Küma tsünpu yekala 12 lo tolukeu shikimthi keu kümlagho Middle Colony. Shikimthi keu kümlagho HH Mini Hub, Durgajan lo aki shilukeu ghenguno Ampeu Alhou mlani. Ningu akükümsü lakhi sheni no Alhou shikimthi veni. Akhapa akimthe, ajikiva ajikipiluhu. Olikhi no Alhou. Olikhi no atsa ighi no pulhosü pepa keu kükau Ampeu Alhou ke. Ampeu. Nono lhosü pepa keu, nono kakini ayeghi polo. Eno atsa ayeghi khala pulhosü pepa keu muni ithi khampi. Timi no mpe thaka kuluputsa kumo ke kemu. Hi, ayeghi kiti la choksü lakhi toi nono pulhosü keu gholo, akeu yeghi khai polo nono ojukimi hila no ningu timi pulhosü pesü khena. Hile hi kakini jeli akeu kümtsü timi pelo Ampeu shena pepime peithalo acheni peke. Ampeu shikimthe. Niye, ayeghi polo, kalakhin pesü ighimoe, eno kingu pesü dechile wonkeu timi qo kumoe. Ni phikümsasa ighi, hile hi nguana, itaghi ni phikümsasa, ide suveni kau timi qo kekemo. O Ampeu nino ayeghi polo kha kela, nono alaghi jeli lono kakini no kükümgha jeli kutomo pesü o timi qo kümgha tsüpüzü timi pelono. Nono kümgha tsükeu tipau lo shikimthi kheghi dechile wo, omla lukeu lo isina. Ni kukomghi, alaghi jeli lono, atiamli tokulu ghenguno, yeghi kulu kithe xülukeu ghenguno, momu nono lihidi laghi lo, pano hekhu heshitsükeu ghenguno, Ampeu akümlagho jeli kutomo pesü tsüva. Khami nono akighi thalo kütsütsüpüzü atiamli khakhetsükeu, yekala 10 lo tokulu, 12 lo tokulu, Ampeu, o shikimthi, o kikimiye küpükini pesü poko kümtsü nono shikimthe no kümgha tsüpenke. Olau lakuju shiani. Akimchi shighi sina, chighi saje, tsütsü tsawo jeli, momu kughi yezü, maya alaghi jeli lono kümgha tsüpüzü kakini akümlagho keu pesü tsüva keno hi kümtsü Ampeu no ikhil tsono kümgha tsüpenke. Jisü ni khakulu jeli no khunjuni kuani. Amen. Itehi isina, ighono akimchi shi atianli, CBSE lo, yekala 10, 12 lo tolukeqo akighini petsüne kutuani. Lütü shi aje tsüpüzü ighono akighiche shi tolukeu ghi aghi luvi, kemu ti aje ighimo, ishikeu shikimthi. Ni tianli qo khiu noqo, hi CBSE lo tokulu shilupüzü qo ilo ghi aghaye, nongu shikimthi kutulakhi nongu ala puthugho tsüpeni shiani. Nongu qo shikimthi. Ningu aloki vishi. Puthugho khavamo de nongu. Nongu shikimthi. Aloki vishi akishi Alhou tsü, eno toshe pesü ni tianli qo kümgha tsüghi, au kukhulu no panongu kümgha tsüni. Nongu shikimthi qalunai. Itehi akimchi shighi, atianli hi khunoqo tokulu shilukeno panongu ghenguno akighini shisüni. Yekala kithela, chekukela itaghi amlo tsükhe shipüzü, akighi thila ghi phulono panongu khüla, khakikhe kükümgha, alialagha, ashiaye, akukou, eno Alhou jukuvu shilupenke, panongu kipikhe poko vecheono, hi pukaptsa keu itaghi kutomo phisuni apike panongu pula laluna kike tave pe boni ekemu, ishi aloki vishi tokulu shilu ake toi, panongu küxü kive poqela tsüqülono atsa shi, xülumo ke kutolo tishi, akighi thila ghi ipu püzü lupenke ningu tishi, utulakhi aqo shi, akighini shivetsüni. Alhou she, Alhou akiviu akiqheu, o shikimthe, o shikimthe. Nona kukuholo küpülümi kivi kutomo kümgha tsüna. Ashiru hipau lo, niu tupumi limi, ni tian liqo, ye kala 10 eno 12 la, CBSE la, akimchi shighi, tokulu shulupeke, akiqheu lono, o shikimthe, o lau lakju shiani. Khami ye panongu tokulu ghenguno akümla ghoghi pesü shikimthe keu o tsüvai. Ampeu ighono shikimthe na. Nono akighi thalo kütsü pesü ni tian liqo kümgha tsüke, ighono akiqheu lono o shikimthe ani. Panongu pulono itaghi alau pükapütsa lo apelo. Hiye kala 10, 12 likhi kumoi, kemo, akuchuqu kighithi qo lo ghi panongu pulo pükapütsa lo pelo. Ningu ye, kuxu amo ikemu, Nagami gholo chebe ye, Sümi ye, ighono timi thiu shighi, akighithi, alokütsü, sakiphe laghi jeli thokha kümtsü lo ningu ye timi thiu nguani. Ampeu isüna nino lau ighi akeu ye, apulo, asüla, momu ningu kütsü kime hi kha keu lo ningu no, ishi, ogiz lo küküpimi püzü, tomo chimo keu aghi kithi shinamu, Ampeu Alhou no ni kipimi khine khetsü püzü, ni tian li kighithi pumi kighithi limi hipaqo, akuchuqu kighithi laghi lo panongu kha khetsü sü khetsü lo, eno khete. Shaye gholo, Nagami gholo, Indian mi gholo, eno akukuxu jeli lo tishi panongu ghi, akimchi shi ajuaje kivi peghi lu kepu nono kümgha tsü pene. Ishi alo kivi shighi panongu no 10 lo tolu, 12 lo tolu ake toi. Itaghi graduate shilu, itaghi timi gholo qokive keu jeli kutomo ange tipaqo lo ajuaje kivi shi peghi lu pengeni o shikimthe ani. Ala kimye kumoe kemu Ampeu Jisü. Akighithi alokütsü aghi keu tipau ye. O aqo kivi pu, eno timi shaye kivi pu akivi kutomo süghive chenge teuno. Atian liqo hi panongu tolu pesü akiu likhi kumo na ikemu aki phikila akimi kümtsü nino kümsü lo ani. Akighithi shi pi helu püzü, panongu kighithi lokütsü vecheono ajuaje kivi pesü shaye tsülu. Eno jukuvu shighi khulu kepu, ni tian leno kiphimiqo shou kümgha tsü penke. Eno ighono akimchi shighi shikimthe keu pesü o tsa keu ye. O ni tian li tupumi limi panongu khije hi shi. CBSE examination hipau lo, Ampeu, tokulu shilu kena, to shekulo ghi pesü panongu tsüghi, Ampeu no itaghi panongu kipi kela, khakhe kuphu tsüghi aki vishi philo helu penke, shikimthe keu pe o tsüghi Jisü ni khakulu jeli no khunjuni khuani. Amen. Amqo kini lono Alhou shekhe keu lechiluni Atughishi Church Choir, akiniu Lothemi in charge Ilili Kachopi eno Inotoka Yeptho Lothemi pa kihimpimi apasüghi ighino ale phelpenge khunjani. Check. Who am I that a Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that a bright and morning star would choose to light the way for my ever wandering heart? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you've told me who I am. I am yours. Who am I that the eyes have seen my sin would look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calmed the seas call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. Ithimpha High School Colony Bible phil pen ke kusulani te. Atoghi shi alo agikeu tsüani. Ningu no Bible phine shakeu ye Jeremiah 35, ajo 1 no 11. Jeremiah ngo Rekhabami. O Josia nu Jehoiakim no Juda lo akükau shi akeno, Ampeu no ivilo pi, Rekhaba limiqo lo, eno panoqo pütsa lo, tishi no panoqo sasü achineki chebo lakhi lo sailüghü püzü atsaiji pesü panoqo piyejilo. Ikehu ino Rekhaba limiqo kümtsü Jeremiah ijesho nu Jezania pasü ye Habzania ke. Pa eno pa thiküzümi eno anuqo saighi no achineki lo sau ke. Ino panoqo sasü Igdalia nu tungkupu Hanan khopemiqo chebo lo ilo ke. Achebo tipau ye Shalum nu Maaseiah achineki lo kijemi akhoto shi akeu chebo shou ke. Eno tiye kijemi kütamiqo chebo kupunu lo ke. Tilo ino ajukhu ngo alilo atsaiji chitoi so Rekhabami vilo khetsü, eno panoqo vilo ishi pi. Atsaiji ta shojulo, ikemu panongu no ishi khochile, ningu ye atsaiji shochemu ke, nisü Jonadab Rekhaba nuno nivilo pikeu no ningu pina nitiko namu aji khilemu shokevilo pike. Pano nivilo pikeu no akimu shikevi momu alunamu chikevilo, eno atsaili pighikevilo momu tipaqo khikevilo pike. Pano nivilo atsatsikeu no pulapuju aphikilo achelo pike. Tishangu no ningu no inami kumlo shi achekeu yeghi hipau lo ningu ye ngolu chekepu shilo pike. Ningu ye Jonadab no nivilo akükütsü tsa tsükeu kümtsü papelu acheni ke. Ningu ye khilemu aji shochemo, eno nini puko pina nitanli kiptimi totimi namu shochemoi. Ningu ye ngokepu ki namu shipe khechemoi. Ningu ye aphikilo acheni, eno ningu ye atsaili pina aluna ati namu pighichemo ke. Ningu ye nisü Jonadab no aza tsükeu thokha kümtsü khoi papelu acheni ke. Ikemu kughou akükau Nebuchadnezzar no aghakhukha haleghi keno, ningu ye Babylon shimi ngo Syria shimi launo uveni ye Jerusalem lo ighinikeu shi küpütsa vike. Highenguno ningu ye Jerusalem lo acheni ke. Kümtsü shikimthi. Aküpüghü kümlami no, no eno niye shinlan kepi pichebetsü kelo, aghukulu shighi, ishi na ina khetsala ipo la aküpüghü lakhi je ina ikhuluva tsa kena alo pelo, no eno kibo kümatsü peni. Ino kucho yesü lakhi ishi pisini, Ibrimi 4 ajo 12. Kughengu Alhou tsa ye aküxüka eno aküka ani, puto puto züta kikihi nguno akütsüghau, angulho eno anguagha, aqoki, anüki, kikije a kutolo ghitha ilo chekeu, eno amlo akükümsü lo akeu kutolo Jubilee lu chekeu ke. Hi Alhou tsa. Alhou tsa, pelo ni sakitsü, ni shikimzütsü, momu ni lakiche petsü peni, momu ni shikthetsü peni, ni shikumtotsü peni kepi lajuno hile lo ghai kemi khijani kela isina ina khe. Ningu Amlo kiqi shighi, niu Reverend ikhilu ghi puthugho pa salkeu shini, ishina inakhe niu lo atsa pishini akeu niu Reverend Tohovi Sema, papelo agha kiqi shi alo tsa pesü ni lo jütsüpeni shiani, kükümgha kighini ghi ani eno tishi ghi asheho keu kighini ghi papelo tishi pa ghola ono pekithe tsüpeni ke pa khinjilu ani, alo kivishi ningu puthugho pa saluni. Kümtsü kaveni. Alo she. Jisü Khristo jinde khulvekemi nikomi sinadakhe. Agibo taghakhani kuko shakeu lo kije chisüghüva kena. Ampeu Alhou no nikomi kümtsü kümghasüveni. Ina kingshiveni. Ajukhu no chitoi kilho. Shekhe shikimthi keu akeu sükümsa akhe peso tsani. Shinanakhe Nagaland lo Baptist kukuhou kümsü no okümla ki khakhisü lono Agibo taghakhani eno agibo vecheo no jukuvu shingi ghili kugha eno kuposho akeu tsala lo. Atsala hipau Ampeu no niko ono kükümba tsala shisikeghi no oshikimthi luva. Sinanakhe nikomi hijeje hino agibo hektsüpeso nekthelo chesüghi ani. Ampeu nono uphighi akemi kümtsü püsasü lo. Ampeu akeu Jisü no qeu no sinanakhe o tsapesü o timiqo lo jinke. Ampeu no shikimtha luvetsü. Ampeu no igholoptogho luvetsü na. Keu pinike kutapesü anikena. Ampeu akeu Jisü. Ipelo no mtsümshe shibzü o tsapesü. Kuhou ighi akemi kümghasülu. Kuhou ighi akemi lojulu kepushi. Oloktsü ongogha pesü ighola shepsüsü. Chiluni lu kepu mlo kümsü kakütsü shipeni. Jisü akeu jala no apuli khuani. Amen. She. High school solo, Sunday school timiqo shikimthi Alhou tsa. Qono mtsümshe keu lono, pisipes keu lo, Ampeu Alhou no, noqo kümtsü kümghasüveni. Vekedo isinanakhe ye, NBCC, Women Department vecheo no, atsala hipau ye, akimchi tsala shibzü tishena, akimji lakhi, kikhano Alhou jukuvu shini, agibo ipikeu no, isina. Baptist kukuhou kümtsü atsato akimji hipau lono Alhou tsa kaksa jani. Sinanakhe ningu ghi hileno Alhou tsa kaksa jebzü tishena wakepu shine. Aichighi ho minute lobdi pungu ani. Aichighi akhe minute mkulo tavin. Alhou tsa kaksa jemphilo niu pastor niu khumlo ghime isina nitike. Niu ghi kümtsü izü chenamu apasümthai. Ikemu akeu lo loghive keu thuno pashaji kilve keu tuhu isina nithai nukaviwe. Ipu pakma tsüni puno Paul apo vekeu tipau no amlo imesi ghiveke. Niko le limqo ingle lo Paul ka amushis lo. Ipena paye ashajki vishi kunu ka shibzu ningu pasü shanje ngimu ningu na apo peke takla ha viwa chip shinje mo vake. Alo ke vihu. Ishi pulani. Ile hi ningu no Jeremiah kedo 35:1 lono iqi 19 kuto lo juke ghulo kilo ile hi Rekab limi momu asü Jonadab limi pana lagha ghili ashe lakhi ghili ningu no hili ithulu ani. Ike ningu no hili ithulu akeu ye keu kea. Jonadab mi timi hipaqo ye Israel qo kumo. Ikemu timi hipaqo ye Media mi. Panongu ye Alhou no kishekiphe lagha ipi tipaqo ye kumo. Ikemu mtsümshe shi pana ye, pana khü, pana lha ye. Pano no khaki pano ghola kitai. Ikemu ningu no hile juki ghola kelo, Ampeu Alhou no Jeremiah tungkupilo buzü, ishi pani, no ye Rekabami limi, kono limi ipe ingena ti akibo lagi mobo alagha tsali lo khiba ke. Pana limi, pana lagha. Ikihu pana lo buzü, pana sasü, Ampeu chinekila sasü no. Panongu aji pejulo, atsa ji pejulo. Tilehi, ningu no ithulu akeu no. Alhou tsa no Jeremiah lo vekeu toi, Ampeu Alhou no Jeremiah aghini pulukeu toi, Jeremiah no Jonadab limiqo, pa tikiqo sasü achinekila sahobzü. Panongu kizla atsa ji kitsana. Panongu vilo sholo ipi kiskila. Panongu no khoshile keu ningu no ajo tsügholo no juske iqikeu lo kila ishi ithulu ani. Shili, ndan kono pisiki yekchesü aqaulo no pisi pani. Ampeu Alhou no Jeremiah pesü alagha hipaqo lo phukeu ye, ampe akhe thiu no. Ampe akhe kini. Aza hipaqo panongu süvekeu. Alhou no alagha ashiaye hipaqo khujuani. Ike panongu no pe akeno niu ye aghukulu shipe ghivai. Ampe akhe kini kutolo. Tiye ni khakupu julo pechenani. Ighono akumto, Alhou no, kumopu apsü no, apu no, aza tsükeu tipau lo. Ni khakupu julo, ni sü no aza tsükeu tipau pechenani. Ni unpu no, ni tianliqo namu, aji shomo nani. Ngo kepu kishimo nani, atsa lichimo nani, alo ati khusimo nani. Eno, aghokulu shi aphikilo ngono. Ningu pasü Jonadab no aza tsükeu shisü ighivai. Ni sü no aza tsükeu tipau niu ye shisü, xüsü, pekpüsü niu ye ighivai. Eno niu ye tipau pemo vekeu shimo nani. Niu ye tipau papemo keu shimo nani. Ampe akhe kini kutolo. Ampe akhe kini kutolo. Tileno ningu no ideshilo sono, ajo chighi kila no jisü ghighi lo kila. Ampeu Alhou no itaghi Jeremiah püsani. Eno. Ampeu no, Ampeu tsa Jeremiah lo ighi. Chapter, Israel ho, aqo kithikhi Ampeu no ishi pi ani. Juda ngo Jerusalem lo xükami, nongu ye itsa inmon kesha. Judea lo kha kemi, Jerusalem lo kha kemi, nongu ye, ina kütsükeu tsa, inmon kesha. Jonadab no pa tikuqo azü tsükeu, pecheni, panasü no azü tsükeu, ghol cheni, ikemu, nongu ye, ighol mon kesha, ina kütsükeu lumon kesha. Senaqe, ikhone keu lono, akedo 15, ajo 1 lono iqi 19 dolo, ikhone keu lono hipau do ishi küsa je veni, pi veni, pi khamla keghono. Ighono ikhone keu lono. Ikemu, ningu hipau lono isenaqe, ni kukuhomi. Akibo togha kani shipüzü ishi Nagami kukuhou kümtsü no, kikha no, Alhou jukuvu shini, akibo, ipi eno kütsa akeu lo. Ningu kümtsü pututa shelo, ningu kibo lo, idewu no lo. Ningu kümtsü kuthaki nilimi, nilagha lo, nikibo lo, idewu no lo. Alhou tsa isü no, ni kukuhomi lo keu penkea. Alhou tsa isü nikibo lo keu penkea. Alhou tsa isü nikibo lo keu shile penkea. Alhou tsa ni nikibo lo keu shile pighiva kea. Alhou tsa ye keu ni kütsüghiva kea. Eno isü no ningu lo keu penkea. Ningu no, ajo 14 lo jukeu lo kilo ishi bani wei. Niye tamo mithe nongu vilo pive akemu nongu no itsa inimoe. Ampeu Alhou no pani Israel mqo vilo. Judea lo khemqo vilo. Jerusalem lo kha kemqo vilo. Niye tamo mithe nongu kütsüghi ani. Niye tamo mithe nongu shikaghi ani. Ilihi. Nongu ye itsa inimon kesha. Nongu ye itsa inimon kesha. Sinanaqe nikomi ningu akibo Kristo milkhi lo kuhankemu. Akibo kije pesü Kristo mi kibo sha kemi sina hile kije kuhai lo ghenam thakeni. Alhou timiqo, akibo kije pesü, küpülümi kepi ba kemi, akibo kije pesü, apukeza kepi ba kemi, akibo kije pesü, apulakta azalakta ni talakta shepüzü, niki Kristo mi kibo ke, ishi Kristo, tagha khani. Kristo mi kibo tagha khani kepi, Alhou kümgha mighilini kepi sina, kije laglan thakini. Nikhila nikbolo Babel keu pamla, Babel mla keu kije hanam thakini. Ningu kümsü ke pani. Ningu ampe, akhena mkupngu, ni ptsaghi kimpe, toni shani. Ni kuhamqo, ningu kümsü junulo. Ye ningu ye, agho kul shipüzü. Ningu lo shilep keu shipüzü. Ningu ye dibu Babel angemo kena. Ningu ye dibu khakhala angemo kena. Ningu ye dibu lakla chichi angemo kena. Ampeu Alhou ye nabghana Israel mqo lo ye ni ye. Adok shala nongu kütsüghiva ke, nongu kütsüghiva ke, nongu ye itsa inimon kesha. Ina bghana tsa keu mokini. Pütsüghiva ke. Nongu pütsüghiva ke. Nongu ye itsa inimon kesha. Akibo hektsana Alhou jukuvu shinke. Isina ni kuhami. Akibo küsa khapsü gholo akimi kije hanam thanu koi buai. Isina ningu akibo küsa khapsü ilo gha akimi, akibo kije hisele Alhou kümla kile lo khenkia. Kümsür ke pani, lher ke pani, abasü cher ke pani. Kristo mi kibo pingi yamla lemo kini komkonye. Ena, atsa ye, pingkeu lo ye, o Kristo mi kibo kepi pingkeu ye kum khroksü kaha thono. Nikchim nimli chip mono kati vyo che pilveren thono. Eke ma khna, tibu khangkeu no, ye kude khroksü pu kya. Ye keu tam lek no kya. Akibo lo aküsa khapsü ngobzü, khilemu Alhou jukuvu shimla kini. Changena tile hiye, Alhou jukiva shimla ke. Apla ghi küta, azala ghi küta, adanla ghi küta, shiva kha keu kibala ye, Alhou jukiva shimla ke. Tsaksa le hi, akibo, phurjuma sakepa ani. Akibo lakhi kile lo janye, ni kuhemqo. Akibo lakhi kile lo janye, kashi. Akibo hemno, ishi vilo pike, kapana kuhai ghi mona ngini ishi veni. Pasü akuhai kishi kena kuhai chengkya. Pana chiluvena sakya khogno nongu lo veni. Pasü akuhai ye aikishi kena kuhai chengkya pila. Tishibzü Sümi Baptist akuko ho Purana Bazar hipau lo, akuko hipau lo khiksümi, lakini akuko hipau ye kebula miya, aikije keno kuho chengena, tipu doghi mtha kemi ni kuho mighi aphika cho. Nighi Christian gibo ke benge cho. Nighi Jesus de khulbe kemi benge cho. Nighi Jesus babe che kemi benge cho. Alhou timiqo, kishibzü ningu ye, Kristo kibo pe pingkia. Kibo dolo no kishibzü ningu ye, nikibo pe chono Alhou jukibo shine pe ningu ye, kishibo pilu nangkia. Akibolo khilo, akibo hektsülo aghi mo ke thakhla ye, akibolo khilo, akibo pekthike aghi mo ke thakhla ye, khilemu shimla kini. Keu keu babu shibe ghi namu, nikibo vecheo no, Alhou jukibo shine piki tipau hu, ighono kusho kütsüpo no kapiwe. Mla lemo, Alhou pulo küxü pikeu tipau hu, tipau xüne pikeu le, le tla kina mamsübo kela ye kusho kütsüpo. Akibo lakhi lo iloghi ke pana kimiji ye, ni apughi ashocheni, ni azaghi ashocheni, qiniteni qo ashocheni ke, ye. Ye de keu ke de. Pana ghi kuhai ghi amo kene penke. Ni kuhemqo, tishipu kilima Alhou jukibo shimla kini ye. Tishipu kilima Alhou jukibo shimla. Alhou no mo pinani, Alhou no henani, kitsa nani kini, ghip khol nani kini, pasap khol nani kini. Ishi no mtoto akeu toi, thogho ghi mtoto nani kashi kümsü kepu kumo kini. Nino keu keu küxü kha namu. Ishi mtoto aghi kihu, thogho ghi mtoto nani kashi kini. Ishi no mtoto, wa kelo no ku kha ngene thuhu, thogho no henani ke. Kutomo heni. Heva. Heni aphi. Ningu. Kümsü juke pani. Khaghi ye. Aküpka kimki ye, lotimi na kugha sheno oe, nikhomqo ye. Khaghi ye, aküpka akimki ye, lotimi na puka cheni kugha shi. Kümsü chekemu, itehi ye, apu pukani, azaghi pukani, aitanu pukani. Aloski! Kitimiu pukani, mchomiu pukani, totimiu pukani. Ya. Akhiba gokja, akila bigma wana ko piwe, msakio akila bigma wana piwe. Ningu, kitila, itaghi, qhoqhitsa qhekthepüzü, ningu akhi hipau, akibo hipau, kiu lono sangena, kiu lono imengena, ni kibo kise kiu kena, yeni kümtsü idewa bu tibo phushmo kesha. Ye Jonadab na kiu pikya. Ni süno aza tsükeu. Ni aghokulu shipe ghivai, eno peche nani. Timi ye tsakeni. Asüno kütsükeu tsakeni. Asüno shikakeu tsakeni. Ikemu. Jonadab no pe keu no, ni tibu pheve mphe, ni tibu khive mphe. Ikemu ni tibu kha kha phe, Ni süna ni kütsükeu tipau kha kha pe. Ni khile mai shomo nani. Ni süna ni ula aluchi kile pike aluchi chemoi. Ni süna ni ula asail chikile pike ni chi chemoi. Allah chukhusi kile pike ni atla ki khusi chemoi. Ai phikile ngo lipike. Nebuchadnezzar no, aghi shike lo, ighi ke ghulo kinno, Jerusalem lo ongwa ke thono, woni uya phikile kha chene. Kiu to yalo kya, ni kohimqo. Te kiu to yalo kya. Hipalo shike ghulo kilo. Bible la tsalo tsala hipalo shi phu shike ghulo kilo. Alimi, alagha, agibo, apu, aza, apu, anga, atani, khoile tipau, aza tsükeu tipau, pelpu tipau, kha khakeu tipau like phulani. Ampeu Alhou no, ashakalo keu pheti. Jonadab lagha ye limi ye ihu thunighi lo isha khengi lo panongu ye tave monane. Alhou no panongu philva ke. Alhou no panongu ye kiu to kemne panongu itheva ke hu. Ye asha ya lagha hipaqo ye ihu thunighi lo panongu ye khilem tave monane. Alhou kichine pikeni. Ni kohimqo. Ningu isina. Ukhulaki. Tsakü ishi. Ilkhi ikhu phuju. Apuna apu phuju. Azana aza phuju, atena atena phuju. Alhou tsane sagni wala bani. Kilvelo. Akedo 15 lo, ajo 15 lo ju keghulo kila tlini thulani. Kilvele, khaghi keu laghi tipau kilvelo, ajo 15 lo ju keghulo kila, tishi thulani. Israel mqo vilo, Juda mqo vilo, Jerusalem la kha ke qo vilo, Judea gha khula kha ke mqo vilo, Alhou no kilvelo, no khawala tipau kilvelo, isina Alhou tsana ningu vilo bani. Kilvelo. Kilke bukto maghinai ngi kohimqo ne. Kilke bukto maghinai. Isina kuhagha kemi akümla ke kichi shi kuhange. Timi lakhi namu ovilo kilvelo ipi monamu. Isina nakhe. Alhou tsa hipau no nikujovilo kilvelo ipi penye. Isoko la kemi hili khu no mo vilo, no ye kilvelo ipi vilo bilkemi timi kaha kini. Isoko la kemi hili jaga nge khu no mo vilo, no ye kilve masa ipi, timi khu no mo, akum to shivu, akik te shivu so, ovilo bil mona ngeni. Ene pinge mek mona. Ikemu Alhou tsana isina, nikujovilo peni, kilvelo. Khighi keu, khighi akeu tipau kilvelo. Alhou tsana peni. Alhou timiqo. Christian ke ipikeu ye, ye keu to wemla lekya. Ina lokuthu pe chene. Ye Christian ke ipi pingeu tipau ye, mla le thono. Ikemu Christian küxü Alhou no ni pelo shipen shakeu, Alhou ni pelo xüpen shakeu, Alhou pulo küxü hipau ni lono qo ipe ghingeu tipau no shisheno kushokütsüpue. Shisheno kushokütsüpue. Ipu niqo kümtsü tsala kipe sile niqo kümtsü tipau no niu ye vesi veghi niu kha kipe timiqoe. Ipu ti shivüzü akijivile shi niqo ye Christian ke ipi akimi timiqoe. Ningu ghutla ki tsakü ishi kümsü shune. Isina le khe niqo kümtsü tsakü ishi kümsü shune. No limi ghili kümsü julo. O lagha ghili kümsü julo. O kibo ghili kümsü julo. O kuho ghili kümsü julo. Kunana shikthave kepu, kunana kilve kepu, amamala kümsü jule. Tsakü kümsü jona baye, tsakü phuwa jona shabaye, tili hina kümtsü le phelo ngini. Ye Jonadab na lagha, pana limi küxülo juke, Alhou ghi pana ujubesü, amlo limi veke bu kahai. Ishena Alhou no ashekhala ye, ye timi hipaqo ye ihu thonkiu lo panongu ye tave monenke. Alhou no kishevilo lukemi timi qo lo peni na kopi wai. Mede mi hipaqo ye ihu thonkiu lo tave monani. Alhou tsana. Sinena khe. Mono mphilano, nye kibo heksulven nolo. Mono mphilano, nye kibo küsü shepilven nolo. Kütsakmo ki ghi mphilano. Ninguno, ajo chighi sinlo shikeghulo kila, khaideghive maye, kilve maye, kütsakungo keu Judea lo Jerusalem lo, agiqo shoi kughinane. Ajo chighi sinlo shikeghulo kila tishi tipani. Shighi pungu chighi sinlo shikeghulo kila. Kütsakungo keu kilve mo ke takhla ye. Kilve mo na ba ye kütsakungo keu ghinange shipke. Akhemqo, ningu ideshilo sono. Ye nikhanik ba vechono. Alhou jukubo shinke. Apu aza danli kümtsa hek tsüpüzü. Ye nikbo ye. Akhune balage shepüzü. Akübla khüsüla kile chekmo ke takhla ye. Ye kushok sibo no kopi wai. Ishi ningu izu kila, khisala ki nongu lo pini. Hi, tiningu beach lakhi lo bu, ashkala na, zdo yeghi lakhi lo wange. Zdo yeghi lakhi lo bu, tili na, oxygen khave bu, azigha lui lo nishani. Ke new music director Paul Figure nongu ju. New Miss Hana, itaghi Paul Figure ju. Children Pastor Figure ju. Amlo kükümsüna pana kükümtsü khikila kuto figure kuto tlani the. Oxygen khave pu aza lui lo ni tanke music director na aglo ke oxygen pempe zuni lo chegba khabe be khibe. Timi oxygen khapsi lo ni shan aglo ke me ke ti lo chegbe. Ibo oxygen pempe ta sai be khibe. Ilo mla be. Hanana. Timi tusa bai be khibe. Iba hege timi. Oxygen pepu sana ba ye me dukim te the bai be khi. Children person na me oxygen cylinder huna ap kala chol ve ke ap khui tham lage be khibe. Ye. Eke mo nyung no. Lu thishi ke le la ka la ki ma ji kamo be ke cho. Huno pipe momu ilo cheghi sa sai peghi. Hina pipe mu ide peghi ve. Hina oxygen cylinder na apkalo chol ve kya khui thamla ke ulomla. Panang le tsi shibzu plo ke le ku mu ulomla ke. Eke ma shkola bola kile kümtsa shibzu ke le ya alo ku no shi chol ke. Ye di na le. Ye le tsi ye. Shirun chemopi, hektsüpüsü chekeu tipau no alo ani. Abo lakhi lo chekeu tipau no alo ani. Akibau lakhi lo ghoktsüpe akeu tipau no alo ani. Ashka lakhi lo chekeu tipau no alo ani. Ye lo thüve kelo ye timi, ye timi New Year le. Azle kupu, ashka na khapu küsü keu lo aktsü küsü na hi pai shipe puna le. Azle ma pu choksü mo ke. Ita New Year. Choi. Ike. Akibau lakhi lo le, lüthi alu juku shimla kini. Lüthi akilema alu juku shimla kini komqo. No kibau lo nono ghi aküpülü papu, nono aküpülü paza, nono atiani aghokulu pakta ke bayem namu, lüthi kum shimla. Kükhana alu juku shini akibau ibenke. Putu ta shala be amo ke, putu ta na kutol ke be amo ke, putu ta na pulo ki ola le be amo ke, kükhana benke. Alhou tsana, isnaghi, ningu vilo, kükhana, Alhou jukuvupu, kükhana, Alhou jukuvupu pepesü lo ishtibeni. Nikuhami, Christian kibo, küxü xulunkiu ighono kushuktsü. Christian kibo küxü nanu yegha pephelunkiu ighono kushuktsü. Aza hami ni kugholo kamo keu tsala kahani. Aza hami ni kugholo amle ime mo keu tsala kahani. Apu hami paka ki khamla keu apu hami ani. Atianli, apazüna pükhüpemla keu tianli niko hubocholo hami ani. Ye tipaqo kümtsü nikibo küsü. Tipaqo kümtsü nikibo küsü ke thono, kütami kibo küsü kumoe. Tipaqo kümtsü nikibo lo kha keu ke thono, kütami kibo lo kha keu kumoe. Oni koimqo. Ni koimqo. Tsaqo shi kümsü juno lo. Ningu chelo gha keu lo. Ningu chelo gha keu lo. Nikibo küsü keu kepile. Alhou juküvü shinike. Nikibo küsü tipau shikimthe ve paghi ke. Nikibo vecheono Alhou juküvü shinike. Nikibo lo aptha keu tipau shikimthe ve mo ke. Alhou juküvü shinike. Ikhi hipau no pe phemo ke. Alhou juküvü shinike. Ikhi hipau lo anhüne kithelo. Ampeu ni hini ani pi, apu lakhi no, aza lakhi no, atianu lakhi no, akibo no hekütsüpüzü, Ampeu nikibo hile ani kepi, pilmo ke, kishi Alhou juküvü kümla shini pi. Kishi nikibo ye Alhou juküvü shini pi. Shimla keni, pakto shino, pakto shino. Akibo lo, aküsü tipau ye, shikimthe mo kelo ye, ipeghi anani ke. Aghokulu. Jonadab no pena. Ni shikutolo aghokulu shaphe. Eno ni aghokulu shana ni shitipe. Akibo pesü, Alhou nekelo tishi chongimi, nikibo, eno nokibo, eno ise kuhegha kimi. Kije he sala nipile. Alhou nekelo, nikibo hekütsü pesü, hangepi ungemi, ulungemi akibo kije hangepi le. Hesa pa pi ghina ngenie. Kashi akibo kilelo. Nongu kibo lo lo ghikela. Akibo lakhi likhi no. Aza no, atianqo kümtsü, Bible pesü ngopüzü, ningu Alhou tsala ju khaghi akighi dolu ni. Akibo akheno, mkusho khuni sike, akibo kilelo, akibo lakhi. Akibo tipau lo kije khangino kümtsü Alhou tsa, aulo pepu ino kiu lo phisa ngino ningu ju kümtsa püzü tisha no ningu Alhou tsa kümtsü kilo akibo lakhi. Ikemu Christian kibo ke, ni kibo lo akighi dolu akeu, tiye aho lakhi ke ni kibo kümla do ke. Alhou tsa ghi niu lo pesü ngomo keno ku. Ningu Alhou tsa niu lo pesü ngo keu tipau Alhou ye shilve aye, ye de keu de akivi kea. Kono Alhou tsa hipau no niu lo pesü ngolva kena, ni kütsa shiva kena, niu gakso shilva kena. Aghokulu ye tini peghinangi nie. Aghokulu tini peghinangi thono. Alhou tsa no. Niu aje piu, ni thiu shiyapüzü. Tisheno, aghokulu pe phene pike claim shimla kini. Tighenguno. Sena khe, Alhou tsa no, kiu ningu shikangina. Alhou tsa veche ningu no kiu chilva kena. Ningu ideshile sono. Jonadab no khilo, pana lagha lo, ideshile suwo pu, aghokulu tipau ningu no pe phel püzü, ningu no tipau ningu shilve püzü tisheno, ningu aghokulu küxü khana, nikibo vecheono, nokibo vecheono, ningu Alhou juküvü shini. Ni kümtsü lakhi püthoven. Sinana khe, ningu kije chesi ghangina. Nono kibo nono thangi ghenguno. Nono khile ngopüzü, apu shangina, aza shangina, apu shanga shangina, atian shangina, atipu ye nono thangi ghenguno. Ni kümtsü, ni kibo pesü, Alhou lo khitsani, atsala hipau vecheono, Khristomi kibo, ni kibo vecheono, Alhou jukibo shinike, ni kümtsü aqo shaki shiluveni. Praise the Lord, hallelujah. Ampeu akiviu Jisü. Shekhe shekimthe keu akikeu sükümsa akighi pesu tsüani. Ampeu nono asala ado agholoki asüni hipaqo kümtsü Ampeu nono ni kümgha sei. Isitana qheniu pelono kümla kile Jisü ghi püzü. O Ampeu akiviu Jisü. Pütü takha kibo vecheono. Ojukivü kha khalunike. Kükhano akibo vecheono ojukivü shinike. Isitana ningu pelono. Küpütsa, otsa vecheono kümgha tsükile lupeke, Ampeu oshikimthe. O Jisü akiviu oshikimthe ani. New Year. Aghokulu kükha tipau huno ni khülemi khemzüke. New Year. Küpülümi kepi pi ani kemu. Ampeu New Year ye khulve kemi kepi pi ani kemu. Ampeu akiviu Jisü. Alhou ni khülo. Aghokulu tipau no mi kheno. Kha kemi timiqo ke. Achipi khamlano, pape khamlano, aghokulu shi khamla püzü. Kha kemi timiqo ke. Ampeu akiviu Jisü atsala hipau vecheono, ningu pelono ghi, ideshe suwaghi ulakilo, ni kibo hektsü ki kithe püzü, ni kibo lhejü püzü, ni kibo küsü phüjü püzü, keu lono sangeno, keu lono imengeno, keu lono akholo shange, kibo kümtsü phüjü püzü, Ampeu Alhou. Pütüta kibo küsü tipau hu, Ampeu ideshe lo sono lhepe püzü shipipi lono, pütüta kha kibo vecheono ojukivü shilukemi, Khristomi kibo shilupelo Ampeu Jisü oshikimthe ani. O Ampeu akiviu Jisü. Apunoqo pelono aküpülü pop shilupe. Azanoqo pelono aküpülü aza shilupe. Adenqo pelono ghi Ampeu akiviu Jisü. Oithikeu amikucho tihani shilupelo. Tishena akibo hektsüna, akibo ghokina khabzü, ashukana kile cheke toi, akibo la kile hektsü kümtsa, kunga phugile lulukemi shilupeniu, Ampeu oshikimthe. Sena qheniu na kibo kime second bo kümtsa shaka shipüzü. O jene khasüwuni ke, o ki kimini kümtsa ke khabos peni, Jisü akiviu jala na pule khwani. Amen. She.